Al principio, un valle y su río. Después, la vía y la carretera. ¿Qué más puede pedir a la naturaleza un pueblo que crece al amparo de la cuchilla? Una tierra arenosa y simple, pero con la virtud necesaria para criar hombres solidarios y emprendedores. Mujeres lindas y laboriosas. Tal vez la paz que sugiere este entorno y la cálida espiritualidad de su gente constituyan la clave para que quien visite el lugar encuentre siempre la cordialidad sin reservas. Tranqueras abierta a la esperanza. No es la belleza arquitectónica ni la urbanización ordenada lo que sirva de carta de presentación a Tranqueras. Pero desde estas humildes casas, con verdes patios aromados por la naturaleza y generosamente sombreados, emergen habitantes amistosos, de mente abierta y de un profundo sentido de localismo constructivo, que momento a momento se vuelcan al servicio de la comunidad. Talentos que se reflejan en la marcha de las diversas instituciones que funcionan en Tranqueras. Voluntad plasmadas en las obras que van cimentando el firme progreso. Profesionalismo en las actividades privadas que garantizan los servicios necesarios para una población que crece.
zona de influencia de Tranqueras, ofrece su riqueza paisajística natural para que el visitante disfrute de su tranquilidad, su diversidad y hasta su virginidad. En el verano, el río Tacuarembó nos atrapa, con la frescura de sus aguas y la sombra de su monte natural. Tranquerenses y turistas disfrutan en armonía sus descansos. Nada mejor que sentirse acompañado sin ser molestado. El balneario cuenta con churrasqueras para quien quiera demostrar su destreza de asador. Existe servicio de cantina para que no falte eso tan nuestro que es el trago compartido con sus alegres consecuencias. Cualquier lugar está disponible para ser escenario de las más variadas manifestaciones culturales. El deporte es infaltable. No es necesario ser profesional, solo basta la voluntad de participar. El balneario cuenta con energía eléctrica, agua potable y baños, para que los visitantes puedan tener sus comodidades y condiciones de higiene. Desde este camping se puede visitar los hermosos paisajes de Rubio Chico, Bajada de Pena, Sausal, Lunarejo, Zanja Honda y, por qué no, el propio corazón de la ciudad. Thank you.
por la banda de Lunares. En materia de actividades culturales y diversión, Tranqueras cuenta con una agenda importante. Entre los meses de mayo y junio se realiza el Encuentro de la Cultura Tranquerense, con participación de artistas locales de muchas manifestaciones. Septiembre, la fiesta de la cerveza engalana la ciudad y se inunda de alegría durante 3 días. En noviembre se puede disfrutar las fiestas criollas, donde se dan cita los jinetes para que el público pueda apreciar las destrezas camperas. En la parte gastronómica, una cosa muy nuestra: el asado con cuero. Las fiestas de fin de año reúnen una gran cantidad de hijos de Tranqueras que vienen no solo de otras ciudades, sino también de otros países. El carnaval despierta siempre el interés del visitante, tal vez por ese ritmo norteño que resulta irresistible. Tranqueras es el centro de una zona que se dedica básicamente al cultivo de sandía, lo que genera muy buenas expectativas de progreso. En los últimos años se concretaron las primeras exportaciones. La forestación se implantó en la región con toda la tecnología necesaria para competir a nivel mundial.
Estos emprendimientos son los generadores de manos de obra que han propiciado el desarrollo de Tranqueras. En honor a estos trabajadores, es que en el mes de enero, Tranqueras se viste de fiesta. Fiesta de la sandía y la forestación. 3 días de muchas y variadas actividades. Maratón, con la participación de atletas internacionales. Voleibol de playa. Feria Artesano Cultural. Desfile de carrozas. Y bailes con elección de la reina de la fiesta. Durante los 3 días, cuando cae la tarde, miles de personas se van concentrando en torno al escenario para disfrutar gratuitamente de espectáculos folclóricos a todo nivel con artistas locales, departamentales y nacionales, en un verdadero ejemplo de integración. La sotana de Romero y el bloqueo criminal, las marcas de los esclavos, las cartas sin contestar, la forma en que son Malvinas, los huacas sin su hogar. Águila blanca, se han callado los orzales. Aparicio, Aparicio, te estoy buscando. ¿Dónde está general? De poncho blanco andarás por el cielo. Nadie lo dudé, tu alma se ha vuelto sol, tu poncho nube. La bala que te pegó a todos nos mató algo. Yo solo quedé confuso. Es señal que mejor chao de barro cuando canta se ilumina la estación. Chao de barro cuando canta en el invierno y en verano. Es señal que mejoró. Es señal que mejoró. Chao de barro cuando canta se ilumina la estación. Chao de barro alza su rancho con el pico, tierra y flor. Cuando siente segura la sombra de su amor. Su leyenda de niño nos contó que era un indio Chao de barro, cantarín y constructor. Cuando canta en el invierno y en verano, es señal que mejoró. Es señal que mejoró. Yo de barro cuando canta se ilumina la estación. Yo de barro cuando... Y se van los arroyos, van hacia el cuerpo. Con remanso claro de luna. Caminar, y el campo allí es el jaguarí.
En cada picada misterio adentro suye su voz. Las noches de enero heridas de estrellas le duele más. Y una pena india teje nostalgias en guaraní. Canto de ayer, vuelve a renacer, misterio. Aquí viene el morbo del marihuitar, la promesa de mi donde el trino de los pájaros cantores sin quererlo aún más criollo me hacen ser. A la orilla de ese río estoy pensando que algún día calladito yo me iré. Dejaré de ser cantor, pero qué lindo, pues por siempre tierra fértil yo seré. Y ese día que la muerte se enamore de mi canto, que muy lindo nunca fue. Solo quiero que enmudezca mi guitarra en la tierra musical donde soñé. Solo quiero que enmudezca mi guitarra en la tierra musical. De esta forma, hemos querido mostrarles lo que modestamente sucede en nuestras tranqueras, que se abre a su futuro de esperanza.